Oof, I immediately step outside and it's hot. Welcome to Florida. Got the Mitsubishi Eclipse. I went and I bought the sensors that it needed. If you guys did not check out that last video, go check out that last video. I broke a bolt on the harmonic balancer. Found out that one of my plugs had a wire that was disconnected. So I had to change both of them out. It's getting to the point where it's getting a little too advanced for me, all right? So somebody that knows the car better than I do, that actually put all these parts on, he's gonna take care of the car and make sure that it runs, because at this point I've done what I have could with my knowledge to get this thing running. After today, I will probably not be putting hands on this car until it goes onto the trailer. I'm gonna be taking it to the shop this weekend. She's getting out of hand for me, so I'm gonna finish buttoning it up, a couple little bolts here and there, make it sit again, not touch it until I gotta put it on the trailer, like I said. Estoy en la calle, ¿dónde tú estás? Pa' ver si te puedo pasar a buscar. O mi dirección te la puedo mandar. Perdón que ayer no pude contactar, pero hoy estoy en party. This thing's got blown struts, guys. When I get coilovers, should I run it low like this? Or we prefer in a more functional high? Let me know in the comments down below. Ayer tuve un mal día, pero hoy amanecí contento y estoy bien. Te estoy llamando porque quiero salir y no sé con quién. Si quieres venir, ven. Porque el día de ayer se armó el party, el teteo. Se armó el party, el teteo. Ella es seria, pero le gustan los gantes. Cuando la visito siempre me espera sin panty. Con ese culote parece que tiene un diaper. Y yo que soy un perro, esa vaina me pone hyper. Prendí la juca de manzana con menta y una vaina en el vaso que me pone a dar vuelta. Ayer la pasé mal, pero hoy estoy en teteo, haciendo diligencia para el vaceo, Los haters están en divareo, yo lo sé. Ahora están metiendo crack con Percocet, Por eso fue que a todo yo le saqué los pies. Y ahora me llaman porque saben que es coroné. Y ella no quiere que la siga, pa' que no se entere su amiga, que me la como todos los días y que sana algo.